खुलुमबाय का जतनो ताहुक रे बुक संनो हान हाय बुं कसang जरा kaisa video khana nima phaika lamjogo nor jotno no ani YouTube channel norok na chingni tomon bagoi hakai tinini je topic no tui sanai tirprabo kubangma social media ni bising tui buni bosong khangrai rok je tangmo kasam ni busarok je sini buba garani sako je legal babe kok khapai tongkha je kok nangya kok rok sawui borok je buba garni upor agat di tongmani abon tui no ang thain thain kok sanan noi ma phaika ghaike takuk te bok songrok ani o video no nugui tonga kai o video no norok kisa like comment khai ready te subscribe kai ready te nini aro jotone se sikang video sogina bagoi kaisa bell gonta tongo bono click khai ready jotone sikang ni aro video sokainai te takuk te bok song kubangma bosong ni borok ang joto hinto saya je kisa songkok fatrahani fainai rok tongo wanji sompraday o tongo chakma sompraday o tongo o je kisa songkok rok je tiprasani tong kusang kahamno tirprani tong kusang boyarno nosto khainani bagoi je site togui tongo borong ni bagoi no o video tini khai tongo je buba garan lasim rinai rong ni bagoi kaisa amra bang litam ni saka edisio mur power mur khamata direct fund by airline permit rok ngi tha kai wanji bosong ni borok borok tong nai rok ni sawo wanji borok ni bosong ni borok tong abuni bagai to direct buba gara saklai rika get up tipralen ni meaning bujia da borok norok bangladesh ni illegal babe phaifano general area won rok mani tongo tongnani thai mani thangka te aboni bagise norok topano songo chini kisi ongso bangali rok boro tongnai hinui jai hok abo kahamkai bujina nangnai norok bo sohojogota je khana nango norok bo tongnani jaga mani thango ango amra bangali no saw te kaisa takok sawo buba gara bo jagani phai bini sinimung mari nai ni nu hai kaisa murkho khangrai busano song sinimung ria nung sinimun nainan na kai mahabharat roko thangi nai di kaham kai sinai rajbongso borani phai te nung je boy phunungmani rasmala hinoi abo jotono fake rasmala norok ni sijak rasmala tatal obhai rok baisung kuno kok saya te kaisa burui biangjan saga edc rok ma subainai omicha songbai buba garna malai man nugui bini ben bokrok ko hor nangjak tam khai boje kok samane buri ni bukhuk juk ni bumung tamang silia amra bangalin buri masa buri no bang hainai sanai nung asuk bosor tiprasa bai wanji muti 70 bosoro thoki jagoi tongmani nugya tiprasani mantai soktai judunu kendra sarkar rok gosina harkai nini tamu khoti nini nok ni maikleto segui tubia bole ango burino sungu tamu kai abo kaisa tiprasa wansa rono hingsa thepari oi walarinani sakranto hne ang mone khayo obai kokrono patata ready obai buri rongni kokrono ngai te kaisa takok sawo bokai tamni saka buba gara 70-73 bosor tiprasa wansa mili lai tangman tini tamni bagoi hingsa thepai tong buba gara kono hingsa thepaya buba gara nayo norok tong disini sung tong tho sini tiprasa ro rep khaijago bothar jago kono jastik maya boni bagoi buba gara tini baiddo mongui ma sanka geta tipralen nui sini kaisa safe security nango sini basha ni security nango sini ostito thangi thangna next generation ni bagoi busa buti rok phainai
bosong tongnai borok bahakai tongi thangnai oboni self security nangu oboni bagui tini bai dongui get a tipalen ma sanglaika ga abono jodino bujiya hangkai kichu khainani koroi noroni chuchu thagoro boroni phaika Bangladesh ni phaimani praman tongo praman nangkai anthani angrinani gosibu boba haikai sopaka tabuk boba haikai norok tongoi tini boba karana no hamya salaika akok therok sinani hingkai angbai kurungdi ang jottono srai kai cycle khunarinai wanji bosongni takukte buksuno tei chakma bosongni masamangni rok borok tamni bagoi tini boba karana hamya sakala simung saka kotomung rikha kotogoi tini onek khok hamya rok bai kok samani abo belaikai selengma sa chakma rok nong por 69 di masamangni je Bangladesh ni phani chakma rok norok je Arunachal rok khlai jai tong mane aborong naidi norok abon pore tirpro bahaikai ma tong ya aborong cinta khadi norok khai masamang nui chakma sia khasia rong ni bagoi tini wanji bosong rok kungkusok ngui kusoko kai tongo te lasote kaisa saban kok je wanji bosong no logi nai rok borok 70% ti process 30% nui sak nangya ti process 30% pon ti process logi ishwar tongo kai tongo ti process fan dinai norok Mahabharat rogono khana aro borok kobang de pai na borok kom pai kaham ka srai norok history poi khai sinai je kubuyo tongnai borok kom phano 30% dong pai nai aro 70% dok porajai mangnai borok harima thangnai aboni bagoi no kuno cinta khainai ya ta hokte boksang norok kurungui tongdi sung borok ni bagoi fight khana bagoi borok ni kok ni jawab rina ni bagoi prostut tongdi amsuno hambai khulombai ka jotonon hain hai